Karbi Anglong asongja apo atum Union Hemrit kelang a-Minister aphan kachetongdam Article 244A MoS kepachunji aphan kapachini. Manja along kaselambom lakh sirkep pump house along PHE EM lapen engineer atum kelang charidam. Biswanath Chariali Gaonbura along Karbi arat kachingrum amei kangni. Adap abirta along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Team Karbi Anglong asongja apo lapen MP Biswajit Daimari atum Union Hemrit kelang a-Minister Kiren Rijiju aphan Jakhong 28 arni New Delhi along kachetongdam. Team Karbi Anglong asongja atum New Delhi along Jakhong 28 arni Union Hemrit kelang a-Minister Kiren Rijiju aphan chetongdam. Kachetong along MP Biswajit Daimari ta chetongdun. Alanglitum kachingki kachethan ahut prapjin pen Article 244A lapen MoS prapjin pen pachun nangji pusi Minister Rijiju aphan choningri. Team Karbi Anglong along EM Jagat Sing Engti, MAC Dorsing Ronghang, Horen Sing Bey, Lunsing Teron atum ta chetongdun. Karbi Anglong Autonomous Council PHE EM Prodip Rongpi lapen engineer atum Jakhong 28 arni Manja along kaselambom lakh sirkep pump house along lang charidam pusi KAT News along birta nangpale. Diphu rongsopi along kejun alang kaminta jokphlotji aphan Manja along lakh sirkep pumping station puthot selam thulo. Lang kevung mate akor kaselam pathe thusi non malom selambomlo. EM Prodip Rongpi lapen PHE engineer Bikrom Teron lapen ari sangho atum Jakhong 28 arni ading along humri damsi prapjin pen keselam kepatangji aphan arpu kedo abangphu aphan pingkhat tekang. Karbi Student Federation pen Jakhong 28 arni Biswanath Chariali Gaonbura along solangdo Karbi arat chingrum amei pado pusi KAT News along birta nangpale. Karbi Student Federation pen patirpisi Karbi chingrum amei along Assam atoi Meghalaya lapen Arunachal Pradesh along kaboche Karbi akhei akesung keboi aputhak kachingvai patepdam. Chingrum amei along Karbi Lammet Amei, Nagaon District Karbi Organization, Arunachal Pradesh Mikir Welfare Society, All Meghalaya Karbi Association, KSA, All India Karbi Student Union asongja atum chetongdun. Non malom sopor aphan birta mo ingthon pon-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihinam uphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Uguri Ingnam Saikam atalom along Jakhong 28 arni thengpi kanghu aphan ingnang ponlong pusi Baithalangso pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Birta kelong atengke Uguri Ingnam Saikam atalom along Sigun athengpi kerot achonghu bom ahutsi Dayal Kuwar aphan ingnang ponlong. Ingnam raikom asaiphu Subudh Talukdar lapen ari sangho atumsi thengpi kanghu aphan ingnang pon bangphi bangphu katuruk pusi birta longthu. Jakhong 30 arni adunthu NRC alo paklangthupo. NRC alo kepaklang ahut hori bohong kepavedetji aphan Diphu Circuit House along Jakhong 28 arni hamphang Ratchari Sarpo lapen Deputy Commissioner angbong isi bidi sore chepachoi amei pado. Deputy Commissioner Mridul Kumar Mahanta chiphempu pen kepado hamphang amei along Jakhong 31 arni monsam angbong adunthu NRC alo kapaklang thekji aphan kachingvai klong paledam. Laso arni konatne kachebohongji angring do pulote prapjin pen keton kelang asai kam along birta menmen pale nangji lapen methang amat aron chepadengdedetsi keme pusi mei along chedon sar pen lamthe cheparai. NRC alo kepangdakji arni along pachetongdun pen Karbi Anglong SP asai hem along Police Control Room ta pathekpon. Police Control Room alakha ke 9365972436 henlo. Adap birta abang la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.